Loco quo habito in magno periculo saepe sunt, quod tot birotae adsunt. Tu cogitas me ludere? Fortasse non nunc, sed saepe inter diem, et autocinetis dissimiles valde ancipe sunt. Anno novissimo in tercum aliae birotae incurri, et altero tempore graviter cecidi nocitusque sunt, quod circum circuitum nimis celeriter cucurri. Hoc anno iam nocitus sunt rursus hac birota utens. Hebdomeden apinc per imbrem vehebar, pavimento humidissimo, et me converti super superficiem plastica, et statim ad terram decidi. Non celerime iban ut soleo, sed nimis celeriter nihil hominus. Hodie alia res. Post probatione ad domo redibam, turpa birotarum maxima aderat, et ut semper, quam celerime birota vehebar, media via. Fortasse putas istud stultum esse, sed turpae mihi non placent, ergo abire statim volui. Ita birota vehens, quistam caudex pro me viam intravit, multo lentius quam me movens. Profecto statim rotas sufflaminavi, sed loco me cursum reprimere sentire, hunc pop audivi. Et birota breviter perexit effrenata. Ea inspexi, et erant sufflamina rotae prioris, quae disjunxerunt. Videsne? Sufflamina alterae rotae tan debilia erant ut vix adiuarent. Proti immortales, feliciter nos non arietavimus, sed pars maximi moenti birotae meae concidit. Hoc ridiculum est. Quotiens casum habebo in birota, mea portet sufflamina mox reficere, alioquin casus proximus esse potest mihi ultimus. Hic birota vehi non facile est, non infirmis decet. Celebritas, fortasse non nunc, non ludo, celebritas vitae homines et pedibus et birotis timent. Che regaleam, manete tutti liberi.